malam ini kita sedang menerima kendaraan atau mengirim kendaraan satu unit mobil Fortuner dari Jakarta ke Makassar. Kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada masyarakat Indonesia yang memberikan amanahnya kepada MBJ atau Malatrans Bintang Jaya dalam pengiriman kendaraannya se-Indonesia. Adapun yang ingin menggunakan MBJ dalam mengirim kendaraannya, cukup menghubungi nomor kami di 081 244 945 919.